Salido de la isla que tiene forma de pez, Paumanok en que he nacido, engendrado por todo un hombre, mi padre, y educado por una madre perfecta. Luego de haber errado por muchas tierras, amante de los caminos populosos, morando en Manhattan, mi ciudad, o en las praderas sureñas, un soldado acampado, o partiendo con mi fusil al hombro, o como minero en California, o llevando una rústica existencia en mi casa, en los bosques de Dakota, comiendo solo carne y bebiendo agua de los manantiales, o retirado para meditar y cavilar en lo profundo de cualquier caverna, donde lejos del ruido mundano transcurre el tiempo entre éxtasis dichosos, teniendo en evidencia el generoso, al abundante Missouri, contemplando al pujante Niágara y teniendo en evidencia las manadas de búfalos que pasen en las praderas, el hirsuto bisonte de robusto pecho, la experiencia de la tierra, las rocosas montañas, las flores de mayo, las estrellas, la lluvia, la nieve que me maravillan, habiendo estudiado los trinos del pájaro burlón y el vuelo del gavilán de la montaña, habiendo escuchado al rayar el alba, al pájaro incomparable, el tordo, entre los cedros de los pantanos, solitario, cantando al oeste, entono el himno de un nuevo mundo.
siempre, siempre, por más que el suelo deje de ser pardo y estar duro, hasta cuando las aguas dejen de fluir y refluir. Yo quiero trazar los poemas de las cosas materiales, porque considero que serán los poemas más espirituales, y haré los poemas de mi cuerpo y de la inmortalidad, porque creo que entonces yo mismo me halagaré con los poemas de mi alma y de la inmortalidad. Haré un canto para estos estados, a fin de que ni un solo estado en circunstancia alguna esté supeditado a otro. Y haré un canto que brindará dialecta, amistad, noche y día a todos los estados, y entre todos los estados, y entre cada uno y todos los estados. Y haré un canto para las orejas del presidente, lleno de armas y amenazadoras puntas, y en pos de las armas, innumerables rostros descontentos. Haré un canto del uno formado por todos estos estados, el uno armado de dientes y chispeante, cuya cabeza está por sobre todas, el uno resuelto y guerrero involucrándolos a todos, por más alta que esté la cabeza de cualquiera, otra habrá por encima de todas. Encontraré los países contemporáneos. Seguiré toda la huella geográfica del globo y saludaré cortésmente a toda ciudad grande o pequeña. Y los oficios. Yo pondré en mis poemas lo que para ti es heroísmo sobre la tierra y el mar. Y relataré tu heroísmo desde un punto de vista americano. Yo entonaré el cántico de la camaradería. Yo mostraré qué es lo que finalmente debe unir a los estados. Yo creo que estos estados deben fundar su propio ideal de amor viril. Y yo en mí lo indicaré. Yo dejaré entonces que la llama que de mí brota se convierta en el fuego que me consumirá. Yo removeré lo que ha permanecido largo tiempo bajo ese fuego generador. Yo lo abandonaré completamente. Escribiré los poemas evangelios de los camaradas y del amor. ¿Por qué entonces no comprendería el amor con toda su tristeza, con toda su alegría? ¿Por qué entonces no me convertiré en el poeta de los camaradas? Yo soy el hombre que cree en las cualidades, en los siglos, y en las razas. Yo marcho al frente del pueblo según su propio espíritu. He aquí lo que canto sin restricción alguna. Omnes, omnes. Que otros ignoren lo que puedan ignorar.
Yo también hago el poema del malo. También conmemoro esa parte. Yo mismo soy tan malo como bueno. Y tal es mi nación. Y digo que en efecto, nada de malo hay en ello. O bien si hay algo malo. Digo también que esto para ti, para el país o para mí, es tan importante como cualquier otra cosa. Yo también voy en pos de muchos hombres y me siguen muchos hombres. Inauguro una religión. Yo desciendo a las arenas. Es probable que esté destinado a lanzar los gritos más fuertes y las aclamaciones ensordecedoras del vencedor. ¿Quién sabe? Estos gritos pueden aún escapárseme y repercutir por sobre todas las cosas. Nada existe por sí mismo. Yo digo que la tierra entera y todas las estrellas en el cielo existen gracias a la religión. Yo digo que ningún hombre hasta el presente ha sido lo suficientemente devoto. Nadie ha adorado aún lo suficiente. Nadie ha comenzado a pensar cuán divino es el mismo y cuán certero es el futuro. Yo digo que la real y permanente grandeza de estos estados debe ser su religión. De otra manera no hay real ni permanente grandeza, ni carácter, ni vida dignos de tal nombre fuera de la religión, ni país, ni hombre o mujer sin religión. ¿Qué haces tú, mancebo? ¿Eres tan serio? ¿Tan dedicado estás a la literatura, a la ciencia, al arte, a los amores, a estas ostensibles realidades políticas e ideales, a tu ambición o tus negocios, sean cuales fueren? ¿Está bien? Contra esto yo no digo una palabra, que yo también soy poeta. Pero mira, todas estas cosas poco subsisten, arrasadas por el fuego de la religión, porque no hay materia más combustible para ese calor, impalpable llama, vida esencial de la tierra. No hay materia que se resista al fuego de la religión. ¿Qué buscas tan pensativo y silencioso? ¿Qué necesitas, camarada? Hijo querido. ¿No crees que es el amor? Escucha, hijo querido. Escucha, América, hija o hijo. Cosa penosa es el excesivo amor por un hombre o por una mujer, pero no obstante es grande. Mas si existe otra cosa aún más grande, ella debe coincidir con todo.
Y ella, magnífica, más allá de las cosas materiales, y con sus manos asiduas, tendrá que abarcar y proveer para todos. Sabe que sencillamente, nada más que para dejar caer en la tierra los gérmenes de una religión más grandiosa, yo entono los cantos que siguen, cada cual para su especie. Camarada mío, a fin de que tú compartas conmigo dos grandezas y una tercera que se eleva, incluyendo las que aún son más resplandecientes, la grandeza del amor y de la democracia y la grandeza de la religión. Mezcla para mí lo invisible y lo visible, misterioso océano en el que los ríos se vacían, profético espíritu de las cosas materiales que alrededor mío se agitan y conmueven. Seres vivientes, identificados indudablemente con nosotros y a los cuales no conocemos. Contacto diario y de todas las horas que no quiere abandonarme y al que yo echo mano cuando las necesidades lo exigen. No es el que desde la infancia me besa con su cotidiano besar. No es el que me rodea y me abraza lo que a él me liga, y ni siquiera lo que me liga a los cielos y a todo el mundo espiritual. Después de lo que ellos me han hecho, inspirándome los temas. ¿Y qué temas? La igualdad, divino término medio, melodiosos bajo el sol, penetrando en mí como ahora, o al mediodía, o al declinar el día, acentos musicales flotando a través de los siglos, y llegando ahora hasta aquí. Yo me aferro a vuestros irregulares acordes y composiciones, los agrego y gozoso, los transmito a los que marchan adelante. Someday the silver moon and I will go to dreamland. I will close my eyes and wake up there in dreamland. And tell me who will put flowers on the flowers grave. Who will say a prayer? I meet a child rose there in dreamland. Or does love lie pleading in dreamland? All these days forever and always. And if we are to die tonight, is there moonlight up ahead? And if we are to die tonight,
Cuando realizaba yo en Alabama mi paseo matinal, vi a la hembra del pájaro mentiroso echada en su nido, entre las zarzas empollando. Yo vi también al macho. Yo me detuve para escucharlo mientras hinchaba su pecho y cantaba alegremente. Y mientras estaba allí, se me ocurrió que no se hallaba allí solo porque cantaba. No solo por su compañía, ni por él mismo, ni por todo cuanto los ecos repetían, sino por algo más sutil, más clandestino, más lejano. Un precepto transmitido, un don oculto para aquellos que van a nacer. ¡Democracia! Muy cerca de ti hay ahora una garganta que se hincha y canta alegremente. Mi mujer, por la progenie que está más atrás de nosotros y por la que nos sucederá, por los que aquí miran y los que han de venir, yo, entusiasmado de estar listo para ellos, haré brotar ahora cantos más fuertes y altivos como jamás fueron escuchados sobre esta tierra. Yo compondré el canto de las pasiones para entonarlo en el camino, y compondré vuestros poemas, criminales fuera de ley, porque yo os mido con ojos fraternales y os llevo dentro de mí como a todos. Yo compondré el verdadero poema de los ricos, a fin de ganar para el cuerpo y el espíritu todo cuanto sigue siendo fiel y avanza y no está perdido para la muerte. Yo desparramaré el egotismo y lo mostraré en el fondo de todo. Y seré el bardo de la personalidad. Yo mostraré al hombre y a la mujer que uno y otra no es igual a otro. Órganos sexuales, actos sexuales, concentrados en mí, porque resuelto estoy a decirlo con voz valiente y clara, a fin de probar que sois gloriosos. Yo mostraré que no hay imperfecciones en el presente y que no podría haberla en el futuro. Y mostraré que no puede ocurrir nada más feo que la muerte. Ensartaré mis poemas como en un hilo, ya que el tiempo y los acontecimientos son coherentes y que cada cosa del universo son profundos milagros, cada uno más profundo que otro cualquiera. Y yo no compondré un poema con referencia a las partes, pero yo compondré poemas, canciones, pensamientos con referencia al conjunto. Y no cantaré lo que se refiere a un solo día, sino lo que se refiere a todos los días. Porque yo no compondré un poema
ni la más mínima parte de un poema que no tenga referencia con el alma, porque habiendo contemplado cada uno de los objetos del universo, compruebo que no hay ninguno, ni la más ínfima parte de ninguno, que no tenga referencia con el alma. ¿Alguno quiere ver el alma? Mira tus formas y tu rostro. Personas, estancias, ganados, árboles, arroyos que corren, piedras y arenas. Todos contienen regocijos espirituales e inmediatamente los derraman. ¿Cómo puede el cuerpo real morir y ser sepultado? Tu cuerpo real, el cuerpo real de todo hombre y de toda mujer, pedazo a pedazo, escapará de las manos de los limpiadores de cadáveres y pasará a las esferas que le conciernen. Por consiguiente, todo lo que se ha agregado a él desde el momento en el que nace hasta el instante de la muerte, no son los caracteres compuestos por el tipógrafo, los que tienen conciencia de lo que imprimen su significado, su función concerniente. Tampoco la sustancia y la vida de un hombre, o la sustancia y la vida de una mujer, son conscientes en el cuerpo y el alma, indiferentemente antes de la muerte y después de la muerte. ¡Mira! El cuerpo incluye el significado y es la significación. El motivo principal incluye el alma y es el alma. Quien quiera que seas, por más soberbio y divino que sea tu cuerpo, y no importa qué parte de tu cuerpo, quien quiera que seas, yo te hago un anuncio infinito. Hija de este país, ¿escuchas a tu poeta? Oyes al poeta de la boca desbordante y la mano imperativa. Para el macho de estos estados y para la hembra de estos estados, palabras ardientes, palabras para la tierra de la democracia. Tierras roturadas, productoras de alimentos, tierras del carbón y del hierro, tierras del oro, tierras del algodón, el azúcar y el arroz, tierra de las lanas y del cáñamo, tierra de las pomas y de las viñas, tierras, llanuras pastorales, campos de pastos del mundo entero, tierras, interminables llanuras en las que tan suave es el aire, tierra de los rebaños, de los jardines, de la sana casa de adobes,
tierras en las que el noreste del Columbia forma sus meandros y el Colorado los suyos al sudoeste, tierras del Chesapeake al este, tierras del Delaware, Ontario, Erie, Huron, Michigan. Tierras de los viejos 3 estados. Tierras de Massachusetts, Vermont y Connecticut. Tierra de las playas oceánicas. Tierras de las sierras y de los picos. Tierra de boteros y marineros. Tierra de pescadores. Inextricables tierras de estados anudados entre sí, estados apasionados, estados de las gentes unidas entre sí, de los hermanos mayores y de los pequeños, de la gente con los miembros huesudos, tierras de las mujeres robustas, tierras femeninas, de las hermanas que tienen experiencia y de las pequeñas que no la tienen aún. Tierras en las que se respira con amplitud, tonificadas por el Ártico y ahuyentadas por el Golfo de México. Tierras diversas, tierras compactas. La Pensilvania, Virginia, doble Carolina. Vosotras todas y cada una de vosotras, tan amadas por mí. Mis intrépidas naciones. De cualquier manera yo os incluyo a todas en un perfecto amor. Yo no sabría desprenderme de vosotras, ni más ni menos de una que de otra. ¡Oh, muerte! Pese a todo, tú no me has visto en este instante, lleno de amor irresistible, recorriendo la Nueva Inglaterra, amigo viajero. Enlodando mis pies desnudos al borde de los rizos estivales, en las riberas del Paumanok.
atravesando las praderas, viviendo nuevamente en Chicago y habitante de todas las ciudades, observando espectáculos, nacimientos, progresos, construcciones, artes, escuchando a los oradores y las oradoras en las salas públicas, siendo de los estados, recorriéndolos durante toda la vida para tener como vecino mío a cada hombre, a cada mujer, el de Luisiana y el de Georgia tan próximos y yo tan cerca de él o de ella, el de Mississippi y el de Arkansas todavía conmigo y yo con quien quiera de ellos, todavía en las llanuras del oeste del río Espinal, todavía en la casa de adobes, regresando aún del este, todavía en el estado marítimo o en Maryland, todavía canadiense que desafía con bravura el invierno, la nieve y el hielo que me son bienvenidos, todavía verdadero hijo del Maine, o del granítico estado, o del estado de la bahía de Narragansett, o del estado imperial, todavía navegando al largo para anexar las costas, acogiendo a todo hermano nuevo, ofrendando aquí estas hojas de hierba a los nuevos desde el instante en que se unen a los antiguos, acudiendo yo mismo ahora hasta ti, instándote a unirte para cumplir en mi compañía actos, caracteres, espectáculos, conmigo y firme a mi vera. Apresúrate ahora, apresúrate siempre. Durante tu vida toda únete a mí. Puede que yo deba persuadirme muchas veces antes de entregarme realmente a ti. Pero ¿qué importa? ¿Acaso la naturaleza no debe persuadirse muchas veces? Yo no soy un melindroso dulce y afectuoso. He arribado barbudo, tostado por el sol con el cuello sucio, repugnante. He de luchar conmigo mientras busco la sólida recompensa del universo. Porque así son los premios que yo doy. Al que puede perseverar para ganarlos, Body,
mi capitán! Nuestro espantoso viaje ha concluido. El barco ha sorteado todos los escollos y el precio que pedimos lo hemos ganado. El puerto está a la vista. Escucho las campanas. Todo el mundo se exulta, mientras que las miradas siguen la firme carena. El valiente y audaz navío. Pero, oh, corazón, corazón, oh, las sangrientas gotas rojas allí, sobre el puente donde descansa mi capitán, tendido, helado y muerto. Oh, capitán, mi capitán, levántate y escucha las campanas. Levántate, para ti la bandera se ha izado, para ti el clarín resuena, para ti los muelles colmados de gente, para ti los ramos y coronas encintadas. Es a ti al que aclama la multitud movediza, volviendo hacia ti sus rostros encendidos. Mira, capitán, padre querido, yo paso mi brazo debajo de tu cabeza. Es como una pesadilla que sobre el puente tú permanezcas, helado y muerto. Oh, mi capitán ya no responde. Sus labios están pálidos e inmóviles. Mi padre no siente más mi brazo. No tiene pulso ni energía. El barco está anclado, sano y salvo. De la espantosa travesía el barco regresa vencedor, cumplida su misión. Exultad, oh riberas, y sonad, oh campanas. Pero yo, con paso vacilante, abandono el puente donde descansa mi capitán, tendido, helado y muerto. Camarada que estás a mi lado, tú y yo y nadie más que nosotros dos. Una palabra para despejar definitivamente el sendero que tenemos ante nosotros. Cosa estática e indemostrable, música formidable, la mano en la mano, el saludable placer. Todavía un hombre que desee y que ame
apresurarse, sosteniéndose el uno al otro con firmeza, apresurarse en mi compañía. Y en cuanto a ti, muerte, tú, amargo beso de la inmortalidad, es inútil que intentes alarmarme. A tu labor incansable acude el comadrón. Veo la mano avesada y veterana barajando, recibiendo, sosteniendo. Me reclino cerca del umbral de las puertas elegantes y acogedoras y observo la salida. Observo a los que acuden con su socorro y también a los que huyen del peligro. En cuanto a ti, cadáver, creo que eres buen abono, pero eso a mí no me ofende. Yo huelo las blancas rosas creciendo y perfumando, alcanzo los florecidos labios, yo beso los senos bruñidos como los melones. En cuanto a ti, vida, reconozco que eres el residuo de muchas muertes. Sin duda yo mismo he muerto antes 10.000 veces. Yo os escucho murmurar allá, oh estrellas celestiales, oh soles, oh hierbas de las tumbas, oh perpetuos cambios y migraciones. Si nada me decíais, ¿qué puedo yo deciros? De la turbia charca que duerme en el bosque otoñal, de la luna que desciende por las abruptas pendientes en el susurrante crepúsculo. Agitaos, chispas del día y de las tinieblas, agitaos entre los negros troncos que en el lodo se hunden, agitaos con el que me hundo murmurío del seco ramaje. Yo vengo de la luna y vengo de la noche. Percibo la siniestra claridad que en el mediodía reflejan los rayos solares. Y de la cuna grande o pequeña, yo desciendo hasta lo estable y central. Está en mí. No sé lo que es, pero yo sé que en mí está. Arrebatado y sudoroso, mi cuerpo ha recobrado la frescura y la calma. Duermo largo rato. Yo no lo conozco, no tiene nombre. Es una palabra que jamás fue pronunciada, no está en ningún diccionario, ni como expresión, ni como símbolo. Se cierne sobre algo que es más que la tierra sobre la cual yo me cierno, anunciando la creación. Es como el amigo cuyo abrazo me despierta. ¿Acaso yo pudiera decir más? Es que más. Yo imploro por mis hermanos y mis hermanas. ¿Veis, oh hermanos, oh hermanas mías? No es el caos o la muerte, es la forma, la confusión, el plan, es la vida eterna, es la felicidad. El pasado y el presente se desvanecen. Los he colmado, los he vaciado. Y para el futuro me apresto a llenar mi próxima cuna. Tú que allá en lo alto escuchas, que tienes que confiarme. Mírame de frente mientras resoplo recorriendo el oblicuo camino del atardecer. Habla honestamente, nadie más te escucha y yo no permaneceré ni un minuto más. ¿Acaso me contradigo? Muy bien, me contradigo. Yo soy amplio, contengo las multitudes, yo me concentro en aquellos que están próximos y aguardo su paso en el umbral. ¿Quién ha dado fin a la diaria jornada? ¿Quién fue el primero en terminar su comida? ¿Quién quiere pasear conmigo? ¿Quieres hablar antes de mi partida? ¿No estarás ya retrasado? El halcón sobre mí se bate acusándome, lamentándose de mi parloteo y de mi pereza. Yo también soy indomable, también yo soy intraducible. Yo hago resonar mi bárbaro aullido sobre los techados del mundo. Sobre mí se retrasa el póster fulgor del día, proyecta mi imagen después de las otras. Y es más verdadera que otra cualquiera sobre las landas invadidas por la sombra. Me empuja hacia la bruma y el crepúsculo. Como el aire me alejo. Sacudo mi blanca cabellera hacia el sol declinante. Entrego mi carne a los remolinos y la dejo marchar a la deriva entre las crestas de encajes. Me entrego al barro para renacer en la hierba amada. Si todavía me amas, búscame bajo las suelas de tus zapatos. Quizá no sepas lo que yo soy ni lo que yo significo, pero de todas maneras seré saludable para ti y justificaré y fortaleceré tu sangre.
Si tú no me alcanzas con el primer golpe, anímate. Si tú no me encuentras en un lugar, búscame en otro. He hecho alto en alguna parte para esperarte. Yeah, content.